Texas. Texas adalah negara bagian terpadat kedua dan terbesar kedua dari 50 negara bagian Amerika Serikat di Amerika Serikat. Negara bagian Texas berbatasan dengan Louisiana sebelah timur, Oklahoma di utara, New Mexico di barat, dan Teluk Meksiko tenggara. Kota terbesarnya adalah Houston dan ibu kotanya adalah Austin. Negara bagian Texas memiliki tiga zona iklim utama, yaitu subtropis lembab di bagian timur, iklim stepa semi kering, dan sedang di bagian barat laut. Texas memiliki 3 dari 10 kota terpadat di Amerika Serikat. Kota-kota tersebut adalah Houston, Dallas, dan San Antonio. Meskipun Texas secara populer pertalian arah dengan gurun Amerika Serikat bagian barat daya, pada kenyataannya kurang dari 10% wilayah daratnya berupa gurun. Jika kamu penggemar kelelawar, pergilah ke Texas. Texas adalah rumah bagi koloni kelelawar terbesar di dunia. Gua Bracken dapat ditemukan sedikit di luar San Antonio di selatan negara bagian itu, dan di gua inilah koloni kelelawar terbesar di dunia bertengger setiap musim panas. Texas lebih besar dari negara Eropa manapun. Salah satu negara Eropa yang ukurannya mendekati Texas adalah Prancis, Jerman, dan mungkin Spanyol.